Та видео луыны кулэ вал Грузия сярысь. Ми потӥм вал Грузие, честно, но ми ӧм вуэ ӝыны арнялы. Иворъёс сыӵеесь, туннэ кунгожез пытсалоз шуыса. Ми уже берыктӥським вал ини бертыны гуртэ, Ульяновск город дорысь. Малпамы мынымы Дагестанэ, кытын тоже туж чебер гурезьёс, туж чебер природазы. Сенет. Мынам азьлань. Ми поннамы выль регион, со Калмыкия. Зэмзэ вераса, син нокытчы уг кугӟа. Бусыосазы номыр уг буды. Махачкалае вуим бер ӝыт. Ӵукнаяз мынӥм Каспийской зарезь дуре, малы ке шуоно огпол но адӟеммы ӧй вал. Вуэтӥ гольык пыдын бызьылӥм, шунды шорын шунским. Собере городэтӥ ӧжыт калгим на. Паркын шудӥм. Собере шонтӥм Сарыкум барханэ. Махачкалаысь 18 иськем мынонэз. Та песокъёс кыстӥсько 12 иськем, пасьталаез 4 иськем, ӝуждалаез 252 метр. Быдэс дуннеын та инкуазь синпелет быдӟалаезъя кыкетӥез луэ. Барханэ пырак йылозяз лэсьтэмын падӟа. Милям пиналъёсмы тубизы но, васькизы но асьсэос. Таӵе парке квартирамы вордыны. Сыӵе туж чебер ваньмыз. Та парк Низами Гянджевилэсь нимзэ нуллэ. Реконструкция 2022-тӥ арын быдэстэмын. Парк Нарын-Кала крепостьлэн уйпал борддорез кузяна кыстӥське. Пичиос но, бадӟымъёс но ӟечырам. Со хинкали ӧвӧл. А ма со? Кюрзэ. Кюрзэ. Пельнянь удмуртэн. Тын ӵукна вуим туннэ крепосте. Таӵе со. Кытӥ восстановленный Нарын-Кала нимаське бен. Таӵе адӟиське Дербент. Дербент Россиысь тужгес вашкалаез но тужгес лымшорын луись город луэ. Нарын-Кала цитадельын кема улыны пиналъёс ӧз сётэ, вырӟим экраноплан лунь доры. 15 минут Дербентысь мынонэз. Татын лэсьто парк «Патриот». Ачиз экраноплан туж бадӟым, сыӵеосыз дунне вылын ӧвӧл ни. Али но соосты уг лэсьто ни. Татын ӧжыт бызьылӥм, пылаським, вуж шуныт вал. Ми потӥм гурезё Дагестанэ мыныны. Ну, гурезьёс кыдёкынгес адско на, но сюрес дуртӥ туж трос будо виноградникъёс. Гурезьёс кутскем бере, кытчы пырыны ик ёрмим чеберезлэсь, дугдылӥм, чай юим. Папа. Кытчы ми вуим? Татчы. Дагестанэ. Дагестан. Бэ, это на фоне. Дагестанэ. Ми татчы кылӥм, таӵе интыын. Самое интересное, мышказ. Отын тӥни ыжъёс. Куинь но ӝыны сюрс. Ньыль чабан и сомындагес ик пунызы. Вася толон соосын тодматскиз, ву сётӥз бутылен. Куазь шуныт. Кылӥм, в принципе, умой, нылъёс ӧз бӧрдэ, выспались. Как ни странно, да. Ӵукна гурезьёсын картэн ӵош гинэ кофе юыны туж романтично вылэм. Милемыз чабанъёс ёртӥзы сиыны сӥль. Мынӥськом али доразы, эскером сиёнзэс. Пришли к чабанам познакомиться. Вот такой быт интересный. 3000, да, здесь, говорите? Да. А сколько лет вы ходите так, работаете? Ну, я мало хожу, вот брат ходит 40 лет. Ничего себе! Всю жизнь, да, получается? Да. В день сколько проходите километров? Километров, не знаю, сколько. 18 дней бывает, мы там перегон. Ещё 18 дней? Да, ещё 17 дней. 10 дней, наверное, перегон ещё будет. Валя, сиёз сӥль? Ослик. На 8 километров я пошёл. Ага. Сейчас он для приличия мар-а кышкад. Чабанъёс дасясько вал ини кошкыны, ми но кема ум улэ ни. Кошким азьлань. Сюрес дурысь адӟим Андалал башняез. Мон туж шурдыса туб вылаз. Да, это Гунибская ГЭС. Кыӵе чебер. Кыӵе интыын уло адямиос. Ми вуим Салтинский водопадэ. Таӵе со подземный водопад. И вань пиналъёсынымы тубим. Яраз-а, Варя? Вот кыӵе татын грот. Чебер. Ми дыръямы вуэз туж трос ӧй вал. Соин ми капчи, пыдамы тапочкиосын тубим отчы. Йыр пӧроме, конечно, чеберезлэсь. Ма пӧраськод? Бутерброд. Ми али тубиськом Гамсутыле. Со бырем гурт, кудӥз интыяськемын 1450 метрын. И берпуметӥ адямиез, кин отын улэ вал, кулэм 2015-тӥ арын. Тубонэз вылӥе, ӝыны сюрессэ ми тубим уазикен, пиналъёсын, конечно. Кытын тон, Тася? Али тубиськом пыдын. Тася милям альпинистский снаряжениез. Ага, тани. Мынам та картинка карта желаниям понэмын. Вот мон вуи табере татчы. Тӥни даже тани электричествозы вал. И ми лыдӟим интернетысь, вал магазинзы но, школазы но. Вот. Сомында бадӟым деревня. О, туж бадӟым. Кӧня куашкамын ини. Ми али тубам. И пыдын пырак ваським. Тӥни, тӥни, тӥни. Тӥни отчы. Вообще, асьмеос ум оскиське, куинь пиналын отчы тубам шуыса. Ньылетӥ союзэ ми кӧлӥм Карадахын. гостевой домын. Сейчас возьмато, кыӵе укноысь видъёс. Василий. Василий! Привет! Сейчас шунды потоз ини, и ми вырӟом дальше. С такими видами ӵукнасиським. Тазьы пукса. Ой. Шунды скоро потоз ини. Гурезь сьӧрысь. Ой, али шунды вань, но со гурезь сьӧрысь. Время 7 час ӵукна. И ми мынӥськом Карадагская теснина, со сыӵе ущелье. Интернетысь лыдӟим. 2,5 метр вискыз гурезьёс вискын. Дӥсям каскаос. Сьӧрамы пуныос калъяськизы, ми соосты ӧжыт сюдӥм. И табере соос милемыз келяло. А нылъёсмы кышкало. Азьпаламы шуг-секытъёс кылдылӥзы ке но, ӵошен ми ваньзэ быгатӥмы ортчыны. Яраз-а тыныд ущелье, теснина? Да. Просто класс. Москва, ваез вылын будэ. Не пумъёсаз. Ми вуим Тобот водопадэ. Туж. Тон малы сыӵе матын сылкод? Мон-а? Мон кышкасько. Мон-а? О. О, гочи на. Ну, пиналын тон то ветлы. Тобот шур 80 метр ӝуждалаысен усе. Ярдурез туж меч, кӧт шурдымон, нош инкуазез уд но малпа, кыӵе чебер. Тужгес тодмо туристической интыосы луэ мыныны машинаен асфальт вылтӥ. Серпантин сюресъёслы ми дышемынэсь. Мыныкумы ортчим Россиысь самой кузь автомобильный тоннелез, кудӥз нимаське Гимринский. Кузьдалаез ньыль иськем пала. Сейчас пыром тоннеле. Туж кузь возьматэ. Картая туж кузь тоннель. Светло, да? Освещаем. Светло? Да. Берпуметӥ интымы Сулакский каньон. Та тужгес мур каньон Европаын. Ӝуждалаез кытӥ-кытӥ 2 километрозь вуэ. Кузьдалаез 53 иськем. Мон малпай вал ини, катерен ворттылыны уз луы шуыса. Но удалтӥз. Дагестанын вань малпанъёсмы быдэсмизы, ваньзэ учким, кытчы потэ вал, котькытчы вуим. Ӝытазе ми вуим Грозный городэ. И шумпотӥм, что вуим ӝытазе, потому что городзы туж чебер. Туж трос иллюминациез, туж трос гирляндаосыз тыремын, чеберъямын. Али ӧжыт учком на городэз, собере бертом ми гуртэ. Малпаськом вал мыныны на Эльбрусэз учкыны, но кужым ӧвӧл ни, потэ ини гуртэ бертэм. Чеченская Республика, как и любая Кавказская республика. Много скалов. Ну, татын более соос организованноесь. Дагестанын соос везде.